dec, híinor bútore 140cán dece Felestinore dec buli hoiyóre mane. Ene, to dec buli hoiyóre mane, to 93nán boitta aró 50cán, 53nán dece de asé no mane. 53nán dece no mane, híntu yó tinnán, Spain, Norway, Ireland hoódde, tinnán dece de asé, añára yó duniyar 140cán decor modde buli hoi. Ar zin zin dhoóñr dhoóñr dec asé, híine Felestin olaré dec buli hoiyóre no mane. Ó, no zettót maner, uitará tiniyáne toruwang ceña gorí diyé, direct hoói diyé de ki añára de asé no mane de ítarar fóti ar nái, ítarar fóti asé de en hoódde yíanolla. Israile dec híinottí, e tiniyánottí hítarar, ar de asé safara wagairare de asé tuli liyaiyér. Keén? Ítara safara wagairare tuli liyaiyér, tuáñra aijjó goi, tuáñrar eçe hona hon nái, ítara de asé Felestin olar fóti óigiyoi. Toi dec híine hoódde añára Felestin Israilore milai dibolla buliyóre añára de yíanore dec buli hoi mani de en hoóra. Ei cizzán ekkini goríyore tuáñra zará Facebook or mazé live ot asó, de asé gem mazé live ot asó, YouTube or mazé ar mikká mikká tuáñra link share goró. Link share goillé bekkún manúice faibo. Bout manúice hoi no fare de hoçé der. Hóbor hoikká de, yíanot de hoi no fare de manúic beci asé. Ei cizzán ekká buzí faron niya. Felestin hoóde yián beci furan dec. Israil hono dec nái. Felestin hoóde yián beci furan dec. Toh yíanore dec buli hoi no manedde. Deikkó né? Yían dec no. Israile ziyán hoó, eén soledde. Toh 140cán dece de asé, ehón 143nán iye Felestinore dec buli hoi manedde. Toi Israilor fóti hoán 50cán, híin dhoóñr dhoóñr dec, powercali dec. Mane 50cán. Nizor deccán, zar dec, tar namot uddá no raké. Yían ei cis yíanore baiththá yíantu gom gorí buzá foribó. Zar dec tar namot uddá no raké. Hone? Israili. Kiyá? Duniyair mazé yián to 100 bosór, yar 2000 solle, 2000 farai giyói, 1900or age. 100, 150 bosór age eriya. Zedún ham goijjé, teknoloji óite cúru gorí óre, oinno ham zedún goijjé, ín beggún hone, bekkún musolmane. Duniyair mazé yián to 100 bosór óile 1900or de. 1900or age tokriban 150 bosór age, fissá. Fissá zedún maincé teknolojire nelaiyé, digital goijjé, kemera, telefon, wagaira wagaira, pelin telin, zedún asé eriya, im injil wagaira bana, duniyar tablet wagaira, dabai wagaira bana, im beggún, beggún musolmane goijjé de. Toi ín hoçé giyói? Ín Israile digitalot bodoli felaiyé. Keéngorí felaiyé? Banaiyé de hone? Musolmane, mani prosar duniyar mazé mochúr goijjé de, musolmane goijjé de. Toi gorónor baade hí de kitab híbare Israile leikké hoçé? Netot. Lekí ba enen, iba enen, iba enen, iba enen buli hoi Google-or mazé tará ki lekí, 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 lekí. Maincé fonna din forer uwa báca inor mazé lekí. Ó musolmane banail de íba háñza felaiyé. Maincé ziínot foijjé, forer, maincé fonna hoçé forer Ingrazor né, toi English fonnar mazé oçé lekí diyé. Hode eçé soiya beggín asé. Hone banaiyé de, hode musolman ókkole banaiyé de, ín beggín eçé lekí diyé añára, tuáñra yiánti so. Maincé intu saá de, uitar nam forai felaiyé, musolmane banaiyé de itar nam. Ótoi ene 100, 150 bosór fissá zaisé, beggín musolmanor. Toi musolmanor gín, musolmane yían aza felaiyé de. Kiyá? Torki no goré de. Ham goijjé, torki no goré de. Hétolla musolmanor gín musolmane yían aza felaiyé de, yían buzó. Aijja so, ei Israile en goitté, en goitté. Hían goitté goitté Israile musolmane, musolmanor dec, Felestin hoó de yían, yíanore dec buli hoiyé de tarár namot no raké. Buijjó né? Yián to kini